السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا channel كنا ملب وحيدين هنا وحيابة عجب معان سني سجري والله معان سني كباب إنه صقلة قرب وحنا لي دونا دنب دلب وصل كنا حدينا هنا قوة دنب سبب مقارنة قاب مقارنة كنا سبب يقول أفيا يا وحنا جاي لابرتنا ملب سكينة vibes مركلة كسر دوا channel كنا ملب mahadsanid دت كنا سلام mahadsanid دت كنا سلام waan ku salaamay ngoja usiniambie assalamu alaykum asxaabtay waan ku salaamay kulli waan ku salaamay waa mahadsanid wallahi waa farxadeena wallahi I love Somali people lakini siwezi ongea Kisomali sana yani usiguze mic sawa واتاي هذا وايدين سلامه وايدين ان شاء الله هاي فرحه ايته يعني انا كسو موقdo mar kale channel kani Soomaaliduna aad baan u jeclahay heesaha Soomaalida aad baa u dhageysataa oo la socota waan ku aqaan anigu waan kula socdaa marka hadda xilliga hore waxa jeclaan jirtay Xariir Axmed hadda fanaanka jecsh waan ka bahay Xariir Axmed waan ka bahay ka tagtay waan necbe Xariir Axmed wallahi nilikuwa nampenda sana ya lakini saa hii hapana marka hore way jeclaan jirtay hadda ma rabto Xariir Axmed ma ku nacdo heesa ma soo saaramaya ala wuxuu guursaday اوكي وانا عدمر ما دي مالا اسكا داف عاد مرك فنانكي كو حستا مالمان دمب حد ميا حد حرير احمد حرير واسكا داسا حرير لكن حرير by the way bado nampenda Xariir lakini ngoma zake that is Hesisa nampenda sana صح Hesisa bado sijapata mwenye anashinda Xariir bado hiyo sauti yake okay hiyo sauti yake bana lakini maanta hadii lagu dhaw guursanaysa staki ayo ka gudubna Xariir Axmed waa ka gudubna wili Hesisa waa jeceshahay codkiisana waa ku haysataa laakiin hadda fanaaniinta dambe ee raabka iyo kii kale ka jecesh tuseme kuna huyo mzee anaimba sijui anaitwa nani anaimba markay ku doonto ku doorate dunida ma aan waa ku deesihe malees ku daaliyo markay ku diide wallo dulloba dantaad ka hayse uyo wallo dullo anaitwa dantaad ka hayse yalla da magaciis muxuu ahaa dabina loo digaye daryeel ma haaste taada iqaadi todo do iga tuure damirka miyaa doorsamaye mise aniga leegu soo dire dambiga qaarkiis ma daahire leedarnaa ballah dareemaye ما شاء الله magaciisa ma magaciis waa heesii hore kulay heesii hore dhaxay waa malayn xawaay si fiican igu ceel horta inaan soo qabta laga yaabo Shimaali miya Shimaali ma ni anaitwa somebody ade I don't know okay search hoosi noogu soo qora magaciisa inagu reebo fanaanka ku luuqay heestaas markay ku doonto ku doorate dunida ma aan waa ku deesihe malees ku daaliyo markay ku diide usijisumbue na yeye usijistress na yeye akikukata achana naye kabisa mwanamke kama mapenzi imemtoka ishamtoka kabisa because ukikatalia hapo kwake atakutesa tu sawa anasema hivyo si ndio anasema hivyo nikielewa kidogo ile yangu na ni kweli ama ni kweli by the mwanamke akisha kutoa kwa roho you are done my friend usikatalia hapo sijui kama mwanaume pia wanaume wako hivyo wanaume unajua mostly hawapendangi
Okay. So bado anaweza kuwa tu na mtu mwenye hata hampendi. Inaweza kuwa hivyo, lakini wasichana ndio wakuwe na wewe lazima wakuwe wanakupenda, si ndio? Okay, alafu mwenye nampenda sana mwingine ni Ismail Danan, lakini sijui ngoma zake. Yeah, anaimba I don't know. Okay, Michael Jackson. Yake. That guy ananimaliza. Ngoma yake gani unajua? Kama ile ya You will always be in my heart. You will always be in my heart. Yo. Farhadi anane Alenika sisa wa marka arosya keesa ile iska dawada laakiin sisa ma hay inta badan na watahay waxa jirta hees la soo qaaday Xasan Gantal hees soo qaadayna jirtay borana heesta Xasan Gantal iyo adiga ku luuqaysan maxay ile yangu na Xasan Gantal I love you sano ino luuqay ino utur ina nagu dhufo Milo Allah akbar tupigie hiyo Jalali ken kadugati gargalum basininami odwa dunya tanatin waltinunna keninami I love you I need you Nakupenda sana my Somalian baby Nakupenda sana Hambalia joksa ila Eskabaro Wahana haili bahe Afrika maga ego wagantal huyo jamaa anajua kurap Lakini rap wallahi ngoma pia anajua danto anajua danto by anajua kurap alafu unajua hiyo ngoma wallahi I think ni one day tuli discuss na tukaenda kurecord ako na talent huyo jamaa very talented wallahi talented very hardworking alafu very humble si mtu anajifanya hivi Xasan Gantal wallahi bilato video zake ukiangalia amefika lakini aringi ako down to earth ana by the way namshukuru sana Xasan Gantal he's the best na bado tunaendelea kusupportiana hata tunapanga kufanya ngoma nyingine inshallah he's the best by the way mashallah alafu kuna hii ngoma yako ya Dadan Tumain yenye mimi napendanga sana kusikia kila mara okay twende nalo Jalaltin wanjira namuna mumjalat kaba haye amuli buma dunya jira chira akamin ke sabaha ubebatifka abarsa walbir kabanan jedani ubebatifka abarsa walbir kabanan jedani haye kangurba antaka hingare haye guralen antaka hindagen haye kangurba antaka hingare sah guralen antaka hindagen Katan jufa betani sahan majiftani matana nyatan majiftani matana nyatan majisani arna maracan majisani arna maracan aye ngoma kali sana gani nyingine unaweza tuimbia leo unaweza taka watu wako wasikie Kisomali tu Kisomali Baada ya hesafu Somali na kutur malman hesafu Somali ma siku hizi unajua kuna ile nimeimba watu walikuwa wanacheka ragunaga chala sasa kuna beshte wangu ananiambia ni Msomali wallahi Sakina ukijua meaning hizi words umesema hapa utadelete hiyo ngoma na hiyo ngoma sasa iko na 1 million views by the way wezi delete siwezi delete ragunaga chala inobla naftura hojailo warafadi udibnebo haje reer magalay ashaqay rubadi sunug laha haduwa yo kurabay rogol noqosho badana wewe mwenyewe unajui kusema hiyo mimi sasa unajua inatutusi sisi irku shubi ogaro abdul kurais kababa Ramasdog udgona gesirak taderaha Fulay malin reya farrogo shubadana Ruh kamakan yahay Ruh kamakan yahay Hurdadu kuremiyo Riyo wali badana
raguna gujela dumarkuna urona raguna gujela dumarkuna urona sasa nyinyi unajua anasema wanaume rik dagal iyo olad rakta badana aye noma sana noma sio so hiyo ngoma by the way nimejaribu sana na Wasomali wameipenda umeileta vizuri mashallah thank you hadda fanaan aad jeclaan lahayd inaad la samayso collab fanaaniinta Soomaaliyeed kewa inshallah Sangantal nimefanya naye by the way nilikuwa napenda sana kufanya song moja na Sangantal na nimefanya sasa nimebaki nani Maslah Mideye Maslah Mideye ndio nampenda sana by the way tulianza pamoja ngoma hiyo jamaa vile alitoa ngoma yake adigo amilo sereya melder Blanco hababio waliba kwa hiyo ngoma venye alitoa ndo nilitoa hii yangu yenye Jalaltin Wanjira namu paka akakuja kwa video yangu akacomment ay Maslah Mideye hadii aad magaalada ku sugan uu jooga by the way Nairobi jooga Maslah Mideye uu jooga waa raadinayna insha Allah way dhamaatay aad baa umahadsantiin way noo soo gashaan garab ka dheelnay dalab qosolkiina farxadiina inaga waahayn soo muuqaal yar oo gab muuqaalaha nasab idin ku dhaafay jaab waxa laga helaa barteena malab ilaa iyo kulanti dambe ciao ma salaam